Sathi khan, moi laga YouTube channel toh hodai sai ase ba, hodai sabi de, kam ahibo. Moi dimag bhal bhal dibo. Aji toh na, parents khan ke koi ase de, ama baba ke. Ama baba, apni bhal pa moi laga kotha toh hunibi de. Bacha khan ke na, bhal pa sikaibi. Hodai pray meeting kuribi. Rati te pray kuribi. 10 minute, 10 minute bi bishi hoise. Ajikali toh 1 minute, 2 minute bi kun bi hunibole mon najai toh. Church toh hoile bi, kot toh hoile bi. Ami bi 15 minute, 20 minute, nohoile 30 minute toh kobole mon jai. Hoile bi etu kun bi nuhune, mind etu mukos te bi nughusi toh. Ajikali toh 1 minute, 2 minute tak bi bishi sa karne sai, huna karne hune, dunia enika ahi jaise na. Etia toh enika ase. Etu para situation hisab te dunia toh kotha kobole olai, situation hisab te dunia toh khabole olai, situation hisab te dunia toh thakibole olai toh. Etu karne rati te hodai rati te chapal lobi. Bacha khan ke bhal pa sikabi. Bible te ki likhi na ase, etu khan sob sikabi. Education ki hobo, ki kurile ki hoi jai, bacha khan ke etu sikabi. Eneka nasikai kene apni toh bhal school te pathai ase, nohoile hostel te pathai ase, eneka pathaile toh na bacha ketia bi bhal nahobo. Etu para na bacha bhal hobole nimite ama baba apni puila Isu janibi. Apni sapha thakibi. Eneka tat sapha rakhibi. Apni bi iman khai ase, tis talab khai ase, modu khai ase, brown sugar khai ase. Bacha bhal school te pathaile bi etu bacha toh bhal hobole nohoi toh. Na, bacha ke bhal sikabi na. Ajikali iman sikai kene tak bi etu bacha bhal biya hoi jai. Nisikaile etu bacha kineka hobo? Na, etu para na bacha ke bhal pa samjhabo lage, sikabo lage. Aro ama baba etu janibi. Ajikali na bacha khan ke mind free te rakhi dibi. Ekdam apni ke free kuri na thaka etu bi bhal nai de. Etu dangor hoi na etu bacha para apni ke sabole nohoi. Ekdam na etu mind tu, etu sense tu na, etu dimag tu olop fine, olop free para rakhibi. Na, bacha khan ke bi ekdam control kuri ase, ekdam control kuri ne bi narakhibi na. Nohoile tai gusi ase koine ekdam free para bi narakhibi na. Timing ekta te bacha khan ke bi rakhibo lage de. Etu para ekdam ama baba para bacha khan ke bhal para kotha sikabi, Isu laga kotha toh sikabi. Jetia bacha toh bhal hobo, jetia age hobo. Ene apni para bhal school te pathai ase, hostel te pathai ase, apni bacha logote apni bhal Isu laga kotha toh nasikai. Nohoile ba bacha khan logote apni ekta history bi nasikai. Dukh laga bi eku nasikai. Eneka bacha para ki demand kuri sob nadibi. Etu para bacha khan ke Isu laga kotha bi sikabi, dukh sukh laga kotha bi sikabi. 3 minute, 4 minute hodai pray meeting thakibo lage, rati te pratna kuribo lage de. Pratna nokura khan ke koi ase, kura khan toh eku nohoi na. Kura kuri thaka khan toh biya napabi. Nokuri na ase koile toh ek rati ama para sikabi, ek rati baba para sikabi, ek rati ama para sikabi, ek rati baba para sikabi. Etu para bacha khan ke hodai sikabole laga important ase, jetia bacha age hoi jabo. Etu para na hodai bacha ke Isu laga pratna kura bi sikabi. English aro niju la language Nagamese ki ase pratna kura bi sikabi. Jetia bacha age hoi jabo de, etu karne koi ase.